Asante, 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 asante. Thank you, thank you. Thank you mũno ntũma Nkondi. Nĩmende tũkethanie na rũkethi rwetũ rwa kĩama kĩa UDA. Na uga harambee tũkauga UDA. Harambee! Harambee! Thank you. Na nontu heshima rĩa gavana wetu Muthomi Njuki na mheshimiwa seneta mtarajiwa wa chama gietu kia UDA Mheshimiwa Gataya na MCA wa Nkondi Mheshimiwa Kabogo na atongoria maya mangĩ mothe twĩnamo, nĩmende tũkethania na nkethi cia ngavana wetu, na uga harambee tũkauga metho. Harambee! Harambee! Thank you mũno antũ maitũ ma Nkondi. Ũmũthĩ nĩna gĩkeno mũno tũkĩaranĩria, na ndĩmwĩre ndĩna gĩkeno ngĩmũcokeria nkatho cia mwanya nĩ kuona tarĩki 14 mũchunjoni wa kĩama kĩa UDA mwaumĩre na mwamwonia wendo warĩ mũnene mũno mũno mũno, marengea na matenamona mwanominate Beatrice Kathomi Kinyua Gasengere kale woman representative wa chama kia UDA. Asanteni sana na Mungu awabariki. Kumwere kiama ni gietu kia UDA tutongoletwe pale iguru ni Deputy President William Samoei Ruto, na tũraĩ nake kũrĩa mũciĩ wa Nairobi, atwĩra nienda gũkĩrĩria muntu wa Nkondi kuma nthĩ twĩtĩtie ĩrĩa tũgwĩta bottom up, na aratwĩrire twamũthura agatũnenkera mbeca iria igwĩtwo cia Hustler Fund, na nĩkenda ibota gũsupport ikundi cietũ kuma gĩkundi kĩrĩa kĩrende bururu twĩtĩtie, na nĩngũmenya Deputy President nĩ muntu wa Karĩkũ, na aratwĩrire akagwatanĩra na thirikari ya kaunti kũhĩtũkĩra CHVs kuona Tharaka Nithi kaunti twĩna ũgima mwega wa mwĩrĩ. Na rĩu ngwenda kũmwĩra antũ metũ atongoria marĩa magatũgĩrĩra Hustler Fund kuma kĩrĩ William Samoei Ruto tĩ mangĩ nĩ marĩa marĩ kĩama-inĩ kĩa UDA. Na nkũmũromba na gĩtĩo tũgwatanĩreni na nĩ kenda maendeleo maca gũkũ gwetũ Nkondi na Tharaka Nithi kaunti ĩrĩ vamwe. Nĩ mwĩre nĩ nyibĩtie o rĩngĩ mbere yenu na kwĩnyibia mũno ngĩmũromba mbani kanya tarĩki 9 mweri wa 8 nĩ mũtungatane woman representative Tharaka Nithi County. Na niĩ nĩ na wendi na nĩrutĩrĩte na nkamũrutĩra wĩra kweria namwe mwegue mwĩna woman rep. Na ngĩmũririkanagia gacengere gaka kenu nĩko ka engineer kenu Kalonzo, onokorwo tĩ wĩra wa woman representative nĩrutĩrĩte nontũ kĩthomo nĩ nakĩo tũtethanĩrie na thirikari ya William Samoei Ruto na ya ngavana Muthomi Njuki tũtige gũkũ Nkondi antũ makũgĩa Alonso. Thank you, thank you. Na rĩu antũ metũ a Tharaka Nithi County kĩama-inĩ kĩa UDA tũtongoretio nĩ His Excellency Muthomi Njuki. Wacha nione kura za Muthomi Njuki hapa, kura za Muthomi Njuki. Na mheshimiwa ũrĩa tũkagwatanĩra nake kũgĩra into kũrĩa Nairobi ite ũngĩ nĩ Seneta Mwenda Gataya. Wacha nione kura za Mwenda Gataya hapa. Thank you mũno. Boneni gacengere kenu mutemba kura. Wacha nione kwa mkono, kwa mkono, kwa mkono, kwa mkono. Asanteni sana ntumakwa Mankondi. Ngai nĩ amũrathime, ngamũrutĩra wĩra na mimũkene. Asante.